Chin Christian Church zohkhenhtu dingah Pathian nih thluachuah a kan pekmi Rev. James Biak Peng hi Pathian mithiang pakhat a si. Zeidang tampi lakah lungthin thiang le lungthin ṭha a ngeihmi nih hin mi a hiap khun. A mi a hruaimi hna lakkar ah remlonak, i dohnak a um sual lai maw tiah dawtnak a lamkip in a kawlmi pa a si. Cu lawng cu si loin Pathian rian a ṭuannak ah minung sunparnak kawl loin Pathian rian a si timi lungput he a ṭuannak hi ka upat khun. Ka lungawi Pathian thluachuahnak in lo pe seh. I would like to say thank you to our church pastor. You're a great mentor and a counselor and a great pastor, and I'm proud to be a church member. Thank you saya. Chunzan in rian na kan tuan piak. Zan tlai ah mitku cim lo phone call na tong. Na retheihnak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. တနည်း ဆရာတော်ရဲ့ church member မဟုတ်တော့လဲ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောလိုပါသည် Thank you sayapa kan ca i rethei na tuarmi le kan ca i kar na hlannak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak pe chin. Saya Peng, thank you. Sayapa kan i lawm thla na kan campiak Thank peng. you. Kan herhmi kip ah na kan bawmh lengmang kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Siapeng ah na cungah lawmhnak biachim ka duh keimah pumpak tein. Kan kan Khrihfabu caah khi pastor na si bantuk in na sining leng in khin nangmah na khawh leng in khin rianṭuan naa zuam kan caah. And then Khrihfabu member caah khat voikhat tal kan inn na ra lengmang i mi inn na kal lengmang thla na kan campiak mi te khi kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh. Hmailei zongah na nupi na fale zong na sin an phak khawh ve nakhnga cam kan i bawmh lai and then kan ca rian na ṭuan na ṭuanmi Pathian he naa pumpehnak ca zongah Pathian in umpi lengmang ko seh. Sia na cungah kan i lawm tuk ti kha hmasabik ah vun chim ta ka duh. Kan Khrihfabu na kan ṭhithruainak ah na dawtnak dihlak na langhter i zeitindah kan member pawl he Pathian lei an i naih lai i Pathian lei an kar hlan lai tiin thlaza na kan campiaknak cung vialte ah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. I Pathian nih hinak a let in thlua in chuah selaw lam in hruai peng ko seh. Na Khrihfabu member pakhat ka simi zong hi kaa lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Sia ka lawm. Pa nih a fale ca a ngeihmi thil vialte kha pek bantukin chungkhar dang hna nih lawmhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah na ngeihmi vialte kha na pek. Kan caah pastor ṭha na si, kan caah hawikom ṭha na si, kan caah pa ṭha na si. We love you. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Siapeng, tuchun ah na fale nih na cungah lunglawmhnak kan rak chim. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Zeidang vialte nakin zeitluk soisel na ton zongah Pathian caah rian ka ṭuan tiin lungdong lo te le lungsau tein na kan umpimi le teidornak nun na ngeihmi hrimhrim hi zohchunh awk tlak tuk na si. Kan in upat tuk. Na tuahsermi vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih tuhnu na lamtluan ah in umpi chinchin ko seh. Kan i lawm.